Selamat malam dan salam sejahtera untuk pelajar-pelajar Cikgu di 4 Delta 2021 SMK Keningau 2. Ya, malam ini baru Cikgu dapat kesempatan untuk menerangkan lebih lanjut berkenaan dengan tugasan yang Cikgu berikan. Cikgu namakan Project Delta 2021 ya. Project ini ialah seorang yang bernama Ronaldo memulakan perniagaan menjual butik pakaian ya. Oleh itu, sebelum kita memulakan tugasan ini, ada beberapa perkara yang ingin Cikgu jelaskan dengan Anda. Pertama sekali ialah berkaitan dengan kitaran perekonomian ya. Kitaran perekonomian ya, yang pertama di dalam kitaran perekonomian, kitaran yang pertama itu ialah ini ya, dokumen perniagaan ya. Apa itu dokumen perniagaan? Biasanya bila kita berniaga ataupun bekerja, kita hanya akan jumpa dokumen dan bukan dalam bentuk perkataan ya. Contohnya seperti ini ya, contohnya seperti ini. Ini ialah perkataan ya, perkataan. Contohnya tunai 5.000, tunai di bank 35.000, rak pakaian 2.000, meja 500, kerusi 300. Semua ini apabila kita belajar, kita hanya akan lihat perkataan-perkataan seperti inilah ya, perkataan ya. Semua perkataan ini kita akan panggil sebagai urus niaga ya. Tetapi di dalam dunia sebenar, seperti di modul 3 buku teks kamu, di dalam dunia sebenarnya yang kamu jumpa ialah suatu timbunan ya, suatu timbunan dokumen seperti ini ya. Bertimbun-timbun dokumen. Kamu tidak akan nampak perkataan satu persatu seperti ini ya. Perkataan-perkataan ini kamu tidak akan nampak bila kamu bekerja membuat account-nya. Yang kamu nampak, yang kamu jumpa ialah dokumen-dokumen seperti ini ya. Ataupun di dalam teks kamu ada pelbagai jenis dokumen yang kamu ada belajar di bab 3 itu, seperti bil tunai, resit, cek, voucher tunai, runcit, pelbagai ya. Oke, cukup boleh tunjukkan lagi di sini. Nah, seperti ini bil tunai ya. Lagi resit resmi. Ini semua ialah dipanggil dokumen. Oke, namun Cikgu tidak akan menerangkan tentang perkara itu. Cikgu akan menerangkan tentang yang kedua. Yang kedua ialah dipanggil buku catatan pertama ya. Kita akan terus belajar untuk buku catatan pertama ini ya. Buku catatan pertama ini berada di dalam bab 3 ya. Bab 3. Oke. Bab 4. Bab 4 ya. Oke, ini buku catatan pertama ialah modul 4 ya. Oke, dan seperti yang kita tahu, kita baru habis belajar yang dipanggil sebagai buku tunai runcit ya ini. Di dalam buku catatan pertama terbahagi kepada 3 ya. Terbahagi kepada 3. Oke, yaitu yang pertama dipanggil jurnal, yang kedua dipanggil buku tunai, dan yang ketiga buku tunai runcit ya. Kemudian di dalam jurnal ini pula, ini jurnal nih, dia terbahagi lagi kelas, terbahagi lagi kepada beberapa ya. Jurnal terbahagi kepada jurnal am ya. Jurnal am muka surat 97, dan juga terbahagi kepada satu lagi jurnal, yaitu
seperti ini ya. 4.3 jurnal khas. Nah, jurnal khas ini pula terbahagi kepada jurnal belian, jurnal jualan, pulangan belian, pulangan jualan, penerimaan tunai, dan pembayaran tunai ya. Tetapi jangan risau lah ya tentang semua ini. Kita akan coba, Cikgu akan coba explain lah ya semua ini di dalam setiap urus niaga ini. Jadi urus niaga ini sebenarnya belum cukup ya kelas. Cikgu akan tambah lagi nanti sini agar semua urus niaga ini melibatkan semua perkara-perkara tadi ya. Tapi kita akan belajar satu persatu ya. Kalau kita belajar sekali itu membebankan lah. Kita belajar satu persatu. Oleh itu urus niaga yang cikgu sudah sediakan ini ya. Cikgu sudah sediakan ini. Oke, kita akan coba klasifikasikan dahulu. Klasifikasikan. Oke, cikgu sudah sediakan satu tempat ruangan di sini. Oke, ini ruangan ini. Tempat kamu tulis ya. Apakah BCP ya, BCP ini BCP yang terlibat ya. Oke, coba bagi contoh ya. Coba bagi contoh. Pada 1 Agustus 2021, Ronaldo memulakan perniagaan dengan menjual pakaian dengan model berikut. Tunai di tangan 5.000, tunai di bank 35.000. Oleh itu, apakah harus ada di sini? Apakah jawaban kamu untuk di ruangan BCP ini ya. Jadi mari kita rujuk ke dalam buku teks kamu modul 4. Modul 4 ini ya. Mari kita lihat. Oke. Kamu ada 3 pilihan. Oke. Urus niaga tadi kamu ada 3 pilihan sebenarnya. Jadi kamu kena buat keputusan lah ya. Oke, baiklah. Kita akan pilih ya, sama ada kita coba lihat di jurnal AM ya, kegunaan jurnal AM. Apakah kegunaan jurnal AM? Ada berapa di sini? Catatan pembukaan, belian aset dan aset semasa secara kredit, ambilan barang niaga, modal tambahan selain tunai dan bank, dan catatan penutupan. Oke, jadi untuk urus niaga kita yang pertama ini kelas, urus niaga kita yang pertama ini di sini yang sesuai ialah jurnal AM ya, jurnal AM. Oke, cikgu akan gunakan Excel ya, Excel untuk project kamu ini ya. Oke. Ini Excel dia lebih senang lah untuk cikgu type jurnal AM ya. Oke, jadi jika jurnal AM kita akan rekodkan urus niaga tadi ke dalam jurnal AM. Oke, jadi oke kelas. Jadi urus niaga yang pertama ini kita akan rekod ke dalam jurnal AM ya. Mari kita lihat jurnal AM. Oke, ini adalah jurnal AM cikgu ya, jurnal AM. Oke, dan kita akan rekod urus niaga tadi ke dalam ruangan-ruangan di dalam jurnal AM. Yang pertama tarik ya, tarik, apalagi ruangan butir. Oke, ruangan folio, ruangan debit,
dan juga ruangan kredit ya. Mari kita lihat kembali urus niaga kita. Oke, urus niaga kita ialah tunai di tangan 5.000 dan tunai di bank 35.000. Maka kita akan record 5.000 dan 35.000 ini. 5.000, 35.000. 5.000 ruangan butir tunai dan 35.000 ruangan butir bank ya. Oke, dan kemudian 5.000 dan 35.000 ini sama dengan 5.000 tambah 35.000 40.000. Ini ialah modal ya. Oke, untuk menulis jurnal AM di bagian kredit ini ialah bagian kredit. Oke, juga warnakan hijau ini kredit. Angka modal ini harus ada jarak dengan angka bank dan tunai ya. Jadi juga akan buat space 1, 2, 3, 4. Ada space begitu ya. Kemudian ruangan keterangan harus ditulis. Ini ialah apa ya? Jadi untuk ruangan keterangan ini, kita lihat balik apakah perkara ini ialah memulakan perniagaan ya. Maka kita akan tulis di sini. Jangan pikirkan sangat ruangan ini. Kita tulis setakat yang kita paham, memulakan perniagaan dengan modal tunai dan bank. Oke, cukup ya. Oke, juga akan merge dan oke. Oke, begitulah jawaban untuk urus niaga yang pertama ya kelas. Tarik lagi berapa hari bulan. Ini adalah 1 Agustus. Jadi tulislah di sini Agustus 1 ya. Dan seperkara lagi yang harus kamu lakukan ialah sebenarnya tunai dan bank ini kamu harus pindahkan jumlah ini ya ke buku tunai ya. Buku tunai. Oke. 5.000 ini pindahkan ke buku tunai di sini di ruangan tunai ini, dan bank pun pindahkan ke ruangan bank di sini ya. Oke, jadi mari kita pindahkan 5.000 dan 35.000 ya. Oke, selesai. Kemudian di ruangan butir ini kamu akan tuliskan ini ya, modal. Ruangan butir di buku tunai ini adalah buku tunai ya. Buku tunai. Kamu akan tulis modal. Ini ialah Agustus 1. Jika terlupa tahunnya, jadi kita copy dan kita turunkan ke bawah. Ini tahun 2021 ya. Ya.
Baiklah, seperkara lagi yang harus kamu belajar di sini ialah, kamu nampakkan bahagian biru ini, yang cikgu tandakan warna biru ini. Ini dipanggil muka surat ya. Setiap mari kita lihat rujuk buku teks dahulu. Kelas, mari kita lihat buku teks. Kalau yang cikgu tinggal sini, buku teks muka surat 97 ya. Ruangan ini ya, yang cikgu tandakan biru tadi itu seperti ini. Dia tulis JE1 8 ya. Di sana kita lihat apakah keterangan 8 itu. 8 merujuk kepada rujuk halaman 1 dalam jurnal AM ya, bermaksud JE1 itu ialah muka surat 1 ya. Jadi cikgu akan tulis di dalam jawaban cikgu tadi, ini jurnal AM muka surat 1 ya. Ataupun cikgu juga boleh tulis JE1 ya, tapi cikgu lebih suka tulis muka surat 1 ya kelas. Kemudian di buku tunai cikgu pun cikgu akan tulis juga muka surat 1 ya. Jadi nampakkan muka surat 1. Muka surat 1 buku tunai ya. Kemudian jurnal AM ya, muka surat 1. Jadi apa pentingnya cikgu jelaskan tentang ini? Sebab cikgu ingin isi ruangan folio ini ya, ruangan folio dengan huruf apa ya, ruangan folio ini dengan ruangan folio ini ya. Jadi maklumat ini cikgu perolehi daripada jurnal AM, maka di ruangan folio cikgu akan tulis seperti ini ya. Ini ialah dari jurnal AM JE muka surat 1 ya. Dan tunai dan bank ini cikgu sudah hantar ke buku tunai muka surat 1 BT1 BT1 ya. Cikgu ulang lagi ya kelas supaya kamu paham penggunaan. Tunai 5.000 dari BT1 nih ya, sudah cikgu hantar BT1. Bank 35.000 juga sudah ya. Jadi itulah kegunaan folio sebenarnya. Dia adalah proses di mana kamu pindahkan nilai-nilai ini nanti, dan kamu boleh rujuk dari mana asal usul nilai-nilai tersebut ya. Untuk ruangan ini, ruangan modal ini, ruangan folionya cikgu warnakan. Warna merah ini cikgu biarkan kosong ya. Biarkan kosong dahulu sebab ini akan cikgu pindahkan nanti ke ledger ya. Ledger, apa itu ledger? Ledger ialah yang ini, bab 5 kamu nanti ya kelas. Jadi kita abaikan dahulu ruangan folio untuk modal ini ya, modal 40.000 ini, sebab ini akan kita pindahkan ke ledger nanti. Kita
ke urus niaga yang seterusnya ya. Urus niaga yang seterusnya masih juga 1 Agustus ialah Ronaldo membeli peralatan kedai seperti berikut secara kredit. Oke, kredit bermaksud hutang ya, daripada kilang perabot Chan. Dia beli rak pakaian, meja, dan kerusi ya. Oke, tugasan kita ialah apakah BCP yang harus kita gunakan ya. Seperti biasa, kita ada berapa jenis BCP? Oke, ada 3 jenis BCP ya. Dalam jurnal pula terbagi lagi ya, terbagi kepada 2 jurnal am dan jurnal khas. Namun kita lihat ke jurnal am. Oke, belian dan jualan aset bukan semasa secara kredit ya, itu berarti pembelian ini ialah secara kredit yaitu aset. Oke, jadi ini harus juga ditulis di jurnal am ya. Ini mari kita tulis ke jurnal am kita 2500 dan 300 ini ya. Di jurnal am 2000, oke, 500 dan 300 ya. 2000 itu apa? Rak pakaian. Oke, meja dan kerusi ya. Meja dan kerusi. Baiklah kelas, apakah masalah ini ya? Oke, rak pakaian ini sebenarnya boleh kita ubah lah ya. Nama dia kita akan tulis sebagai lengkapan ya. Lengkapan kedai ya, supaya apa-apa yang kita beli untuk lengkapan kedai nanti kita akan tulis di satu account khas namanya lengkapan ya. Dan meja dan kursi ini juga akan tambah 500 tambah 300 itu jika tambah sini 800, jika panggil ini sebagai perabot ya. Jadi kursi juga pada oke. Nah, sama juga walaupun dia melibatkan 3 urus niaga, tetapi jika sudah ubah sebagai sini perabot dan ini lengkapan ya, lengkapan kategori dia ya. Oke, kemudian jangan lupa untuk isi bahagian kreditnya ya. Kreditnya apa? Kreditnya ialah ini kilang perabot Chan ya. Jadi juga akan tulis di sini kilang perabot Chan ya. Dan jangan lupa ada nilai dia, ada jarak ya satu. Oke, ada jarak. Kemudian berapa ini? 2800. Oke. Dan untuk jurnal am harus ada keterangan. Jadi belian aset bukan semasa secara kredit ya. Oke, selesai kerja kita ya untuk urus niaga yang kedua ini. Oke, ini sudah selesai. Oke, jadi jika Anda tertanya, Cikgu, ini tidak mau pindahkan ke mana-mana kah? Ya, kita akan pindahkan nanti ke ruangan folio ini, tetapi kita akan pindahkan ke ini ya, ledger ya. Untuk buku tunai tadi itu dia spesial sedikit ya kelas, kita pindahkan ke buku tunai ya. Nina tadi dia ada special case sedikit ya.
Untuk yang lain tiada sudah yang begitu. Kita hanya akan mencari buku catatan pertama. Oke, seterusnya ini Ronaldo membayar deposit sewa sebanyak 4.000 dan 2.000 untuk sewa bulan Agustus. Artinya sewa kedai yang digunakan oleh Ronaldo ialah 2.000 sebulan. Oke, dan biasanya sebelum permulaan kita menyewa ini, pihak pemilik akan memohon deposit lah. So ada dua perkara di sini, deposit dan sewa ya. Dan Ronaldo membuat sekeping cek ya kepada pemilik kedai yang disewanya di Pekan Keningau. Oke, ini berarti apakah BCP yang terlibat? Kalau Anda lihat di sini, sekeping cek ini membayar ya menggunakan uang di dalam bank ya, uang di dalam bank. Jadi bukan jurnal A, bukan jurnal belian, bukan jurnal pulangan belian, apalagi bukan jurnal jualan, pulangan jualan, bukan ya. Apalagi pilihan kita ada BCP, buku tunai ataupun buku tunai runcit. Jadi yang sesuai ialah buku tunai ruangan warna kuning ini ya. Warna kuning ini kita panggil bahagian kredit. Itu kita akan menggunakan uang 35.000, kita ada uang 35.000 dan sekarang kita bayar apa? Kita akan bayar deposit sewa ya. Dan kamu tulis di ruangan bank 4.000 serta kita juga membayar apa? Membayar sewa sebanyak 2.000 ya. Oke, 2021 Agustus 2 ya. Agustus 2 tarik ya, Agustus 2. Oke, ini kita akan tulis ke buku tunai ya. Buku tunai. Oke, kelas. Sebab itulah cikgu pindahkan tadi uang tunai ini ya 5.000 dan 35.000. Sebab jika kamu menulis 4.000 2.000 dan ini kamu belum pindahkan, contoh kosong lagi, artinya tidak logik buku tunai kamu. Uang tiada kosong, tetapi kamu sudah buat pengeluaran di warna kuning ini, kredit ya, uang keluar. Oke, jadi sepatutnya ada sini 5.000 dan 35.000 baru sesuai nampak. Oke, kelas. Seterusnya, oke, ini selesai. Kita ke sini. Ronaldo membeli inventory pakaian secara online daripada pembekal ABC dengan jumlah RM5.000 secara online transfer. Jadi online bank transfer ini juga melibatkan bank dan buku tunai lah jawabannya ya. Buku tunai. Oke, kita lihat buku tunai. Ini masih juga di sini menggunakan uang online secara transfer. Butir dia. Oke, butir ini ialah belian ya. Apakah itu belian? Belian ialah kita membeli barang-barang ya. Inventory bermaksud inilah barangan yang akan kita jual ya. Kita jual balik. Dia ada beza dengan perabot tadi ya. Perabot kenapa disebut sebagai aset? Sebab perabot dan rak pakaian ini kita tidak jual. Oke. Manakala inventory pakaian berarti pakaian itulah yang akan kita niagakan, itu kita akan panggil sebagai belian ya. Belian dan juga perabot tadi ataupun lengkapan adalah berbeza ya. Ini semua dipanggil aset bukan semasa, sebab dibeli dan untuk membantu kelengkapan kedai kita, bukan untuk dijual ya. Oke. Urus niaga yang seterusnya.
Ronaldo membeli inventory pakaian daripada kilang penampang secara kredit. Ini kita membeli lagi. Oke, tapi kali ini secara kredit ya. Oleh itu, urus niaga ataupun BCP ini sesuai untuk menggunakan jurnal belian. Oke, urus niaga ini sesuai menggunakan ini ya, jurnal belian ya. Jadi cikgu akan terangkan sebentar apa ini jurnal khas ya. Jurnal khas. Oke. Pertama, jurnal belian ini akan kita gunakan untuk merekod pembelian barangan secara kredit. Beza dia dengan urus niaga yang tadi, yang ini. Oke. Yang perabot itu ialah ini aset bukan semasa. Pembelian aset bukan semasa secara kredit ya. Tapi kali ini pembelian barangan yang akan kita jual secara kredit itu harus ditulis di jurnal belian ya. Ini belian. Oke, bukan ABS ya. Aset bukan semasa. Oke. Untuk jurnal jualan ialah nanti menjual secara kredit. Oke. Ini kita menjual kepada orang dan kita beri dia hutang. Oke. Manakala pulangan belian ialah apabila belian yang kita beli secara kredit itu ada yang harus kita pulangkan ya, tersalah jenama ataupun rosak dan sebagainya ya. Pulangan belian yang ini ya. Oke. Pulangan jualan pula ialah yang kita jual secara hutang itu, yang ini telah dipulangkan oleh pelanggan kita ya. Pulangan jualan. Oke, untuk jurnal pembayaran tunai dan penerimaan tunai ini sebenarnya ialah buku tunai ya. So jurnal khas ini kamu jangan risau lah, walaupun dia ada 6 jenis di sini, dia sebenarnya simple ya. Untuk pembayaran tunai dan penerimaan tunai ini sebenarnya ialah sama dengan buku tunai ya. Nih, oke. Jadi kita sudah menyediakan buku tunai. Jadi cikgu tidak akan mengajar kamu cara membuat pembayaran tunai dan penerimaan tunai, itu sudah 2 kali kerja. Oke, kita akan rekodkan tadi ke dalam jurnal belian ya. Mari kita lihat jurnal belian. Oke, ini adalah jurnal belian. Oke, ini jurnal belian. Oke, cikgu sudah sediakan di dalam urus niaga cikgu jurnal belian ya. Jurnal belian. Oke, ini ya jurnal belian. Oke. Mari kita rekod urus niaga tadi di dalam jurnal belian 4.000 daripada kilang pakaian penampang. Nah, senang saja kamu tulis di sini 4.000 ya. Di ruangan butir kilang pakaian penampang. Oke, selesai ya. Ruangan folio abaikan dahulu. Oke, tarik tahun 2021 Agustus 2 ya. Selesai sudah. Oke, ini kita tulis ke jurnal belian. Oke kelas, jika rasa itu sahaja video untuk kali ini. Nanti cikgu akan sambung lagi ya. Kamu boleh sambung kerja ini dan kamu boleh rujuk jawaban dengan cikgu ya.
Jawaban cikgu ada, sudah cikgu buat di sini sebenarnya ya. Tapi ini cikgu buat balik yang ini untuk mengajar kamu, sebab cikgu tahu ada di antara pelajar cikgu yang ketinggalan semasa PDPR ini, dan cikgu sangat berharap kamu gunakanlah video yang cikgu gunakan ini, yang cikgu hasilkan ini untuk pembelajaran kamu, belajar dari mula ya. Untuk yang advance tuh kamu teruskan laju-laju buat, supaya kamu boleh belajar leje ya. Leje ini hanya ada 3 sebenarnya, leje am, dan ada 2 jenis leje khas ya. Untuk pelajar cikgu yang advance itu kita boleh laju-laju sampai ke sini, leje am dan leje khas. Untuk yang ketinggalan itu yang cikgu risau, dan cikgu akan guide kamu sedikit demi sedikit supaya kamu merasa mudah ini account. Oke kelas, itu saja, sekian dan terima kasih.